Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua. Semoga Tuhan tetap menyertai kita dalam segala aktivitas sehari-hari, kecuali aktivitas negatif. Baik, yang saya hormati Ma Guru beserta timnya dari Thailand dan Singapura, para relawan dan segenap peserta seminar Law Petroleum Angkatan Pertama yang saya cintai dan saya banggakan pula. Pada kesempatan ini saya mendapat kepercayaan oleh pengurus panitia untuk memberikan testimoni berkaitan dengan pada diri saya berkaitan dengan Law Petroleum. Namun sebelumnya, kira-kira tidak ada salahnya saya memperkenalkan diri saya. Saya nama Sirajuddin Roleng, tempat tanggal lahir Sidrap 01/12/1949, suku bangsa Bugis Indonesia, agama Islam, pekerjaan mantan pelayan pengayom pelindung masyarakat yang dikenal sekarang Polri. Jadi saya pensiunan polisi. Alamat saya Kompleks Polri Bumaya Jalan Mapolda 94. Untuk sementara berdomisili Jalan Pelita 6 Blok A33 nomor 7. Demikianlah perkenalan saya. Tentunya para peserta dan para relawan sudah mengenal saya sepintas lalu, sehingga bisa terjadi interaksi sosial antara kita. Baiklah, saya memulai acara diskusi saya ini bahwa Law Petroleum ini saya sudah tahu 1 tahun yang lalu, tapi belum kenal. Saya belum mengenal, tapi saya sudah tahu karena saya tahu karena istri saya mengikuti seminar di Surabaya, kalau saya tidak salah angkatan ketiga atau keempat. Sekarang istri saya sudah menjadi tim terapis di Makassar. Jadi saya ingin mengenal Law Petroleum. Saya coba mendaftarkan diri, walaupun istri saya selalu anjurkan ikut terapi. Namun saya nantilah. Jadi saya ikut mendaftarkan diri akhir Agustus dengan keluhan batuk keras dengan dahak yang tidak pernah keluar dari tenggorokan. Kalau sekiranya jarak 100 meter mungkin kedengaran, apalagi tengah malam. Dahak itu tidak bisa keluar, Pak. Walaupun saya paksakan. Setelah saya mengikuti terapi di akhir Agustus minggu terakhir, dan setelah itu saya diberikan obat juga, obat batuk. Tapi biasanya kalau minum obat tidak seketika itu. Jadi pada malamnya saya sudah bisa setelah saya terapi pada malam harinya, yaitu malam minggu, karena saya terapi hari Sabtu. Pada malam minggu saya bisa tidur nyenyak dan tidak ada batuk, terus terang. Kemudian itu dahak yang ada di leher tanpa saya batuk bisa keluar. Cukup saya goyang-goyangkan tenggorokan saya, dahak itu cair keluar dengan sendirinya. Nah, disitulah awal saya mulai mengenal Law Petroleum. Karena ada bunyi pepatah mengatakan, karena tak kenal maka tak cinta, karena tak cinta maka tak sayang. Saya coba mendalami
Akhirnya saya mencintai juga, menyayangi lebih. Kemudian saya ikut terapi berikutnya, istilahnya hari kedua kalinya, yaitu dengan keluhan yang berbeda yang lain. Saya tidak munculkan lagi batuk, yaitu cairan keluar dari hidung. Jujur saja Pak, itu keluhan itu sudah puluhan tahun saya rasakan. Tapi artinya tidak mengkhawatirkan, karena itu cairan keluar dari hidung, warnanya putih kayak cuci beras itu, kemudian berubah menjadi kayak susu. Jadi saya tidak perhatikan, saya tidak pernah minum obat. Jadi menjelang sekian tahun, baru tahun 2014 saya mulai rasakan ada perubahan. Jadi itu cairan sudah berubah warna, bukan lagi kayak air susu, tapi sudah keruh. Kemudian setelah itu berubah agak bening. Kalau pakai kapas itu bisa kuning. Saya coba ke dokter THT tahun 2015. Setelah saya di dokter THT di Bayangkara, keluhan saya sampaikan, kata dokter, tulang hidung Bapak bengkok. Waduh, saya kaget. Kok tidak pernah saya jatuh, kok bisa bengkok? Saya ingat saya sekitar 40 tahun yang lalu tidak pernah. Jadi terus terang, solusinya bagaimana? Dokter bilang harus dioperasi. Wah, tambah kaget saya. Kalau bisa minum obat saja. Minum obat. Jadi saya dikasih obat untuk 3 kali. Tapi ketiga kali itu saya tinggalkan Makassar, ikut ke Mekah umroh. Jadi di sana masih menetes. Setelah saya pulang masih juga menetes. Tapi saya tidak kembali ke dokter saya lagi. Saya mau ke dokter praktek, sisa tunggu uang. Karena tidak ada uang, saya belum ke dokter praktek. Nah, makanya saya mau mulai terapi. Jadi saya terapi tentang hidung saya mulai akhir Agustus. Jadi pertengahan bulan Oktober, jujur saya Pak, mulai berkurang sisa menetes sekali-sekali. Dulu itu kalau saya sholat jatuh, saya itu bawa tes tisu dan sebulangan. Kadang-kadang saya tidak malu pada diri saya. Saya bilang saya itu orang tidak beres ini. Jadi kalau saya biasa berinteraksi dengan orang lain, terus terang secara tidak langsung saya tutup. Karena jangan sampai orang tersinggung, terasa lain akhirnya menampakkan wajah kurang enak sama saya, terasa tersinggung. Itulah manusia. Jadi saya terapi. Jadi pertengahan Oktober, ya alhamdulillah sudah mulai kering. Sampai sekarang ya syukur kepada Tuhan, hidung saya sudah kering. Akhirnya saya lanjutkan dengan terapi lagi dengan keluhan punggung sakit, leher, dengan lengan semutan. Ini baru 3 kali saya sampaikan pada tim relawan. Ya alhamdulillah sudah mulai pelan-pelan ini sudah hilang. Sakit leher, punggung juga sudah, lengan juga sudah sekali-sekali. Nah itulah termotivasi saya untuk mengikuti seminar ini, ingin menimba ilmu yang ada daripada guru kita. Mudah-mudahan saya bisa menyerap ilmunya, saya bisa abdikan kepada sesama makhluk, sebagaimana relawan kita yang sediasa melayani saya
tanpa pandang suku, bangsa, agama, ras. Semuanya dilayani dengan ikhlas. Saya ingin juga melakukan hal yang demikian itu. Kira-kira itulah yang saya bisa sampaikan. Mudah-mudahan kita bisa menyimak dan bisa menghayati, mengenal lebih jauh ke long filologi. Itulah yang saya bisa sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.